Tini to baba tamni bagai tini okhnani nai tongkha ke tini to mondir ok bodong jakni mol talar jak ke ba tini kurum kuthum ke tamni bagai biang okhna nai kisa sai khanarala ang dini kaisa sajak mo kog rojak tamon bagai kila raya parabo raya barin hnana raya bariwo kila wo thana minai tongrabo narai malai phainai narai malai mo pore anjai thangnai goriyawo ko pikirawo thanai pikirani bisingo ajaga goma dewi nara bahai pinai an pore nogo phalai pinai ini hangai kaham hamya parawo hangai bo ka okra sakrama bo kam sarau apro pare kabona ahine tini nokhlai manita ke tabu okhala sine haja thanglai sine tabo jotono dahaja hambai kam tong jaga balkina tabo kam sa tabu baba goria phai sokpai kya baba korno bijoy jamate ni lamao himi tongo tabuk boni nogo hablainai habai kaham hamya kok sunglainai tini sengeinai tabuk bo phainai aban bagai tabuk lama joto himlajak dol dol ke gari ni boni no jaga gari thangene bagai nokhlawo lama odego kalang thangai himlai tongai to tabuk baba goria hanya hai sokpai kya baba goria motai asungmani thai jaga pitra kamio oro o nok phangni goria ni nogo tabuk baba hanya hai motai khulumnai baba goria abon bagai tabuk jotono tui kathar ke tui sarei bisingo jotono hablainai ke tabuk baba goria habai tongo ai tong di nong nok nongnai Mana? Ya pasti. Kamu tak live. baba nang tini sini o narayan korno bijay jamati ani nogo thangai tamhnai malai phaike kisa saikhanar gadi lukurong no kaham hamya tabuk Saya bato malai pikir korna bijay jama dia betul malai man kore bobai kaham hamya kau salai pikir ang tabuk pitra wo baba goriani oro bani ni asan tong ba oro tong ma ba bo hagi tong mui tong ma ba pala jagai tong ma ba ai ngem tini o mundila hapai uka ang oro ni tabuk bongo dibi ni oro hapai na dengan
obonta hingke baba hingke bo tonono agi je joli jangmani hingke lukurok to belai kheno 12 tarik na singlajak hingke tini nong to bobai malai kok rok salaikya hingke malai buni mondir o habka habui phaimani yakolo bobai tam hanai kok rok salaikya kisa saikhana di obo joli matoi ba kaisani kok kheregi saitongma bagui bo saikhanar kani sau obo to kok turi ang bo joli ya bo joli tongthong bini joli manai no bini bakhana ang methe paikya ang kubui lama tong ang kubui lama hima bagui ang kubui no phunungna hine ang guribui phunungka bo gam baksa no bini para thanga ke bujakna potok ang buina rakba paran borok jotono nari gui tongo obo jotono saimani tong ang kaisani mundilo ba kaisani borok bai ba bo narayon nongkha narayon bini kok saman chaliya bo nang bujak paikya phai kaham kok bini matanyo naikya kubui nukha asunu tan o bisingo kebengi kok bangrwngnai saborong to tong ke obo ba tama nai boi kaisa kaisa kok simpini bo bini ke bahai bini ke birai oro kotor jikon seruo at thanini no borok ba munchuni bekhaya de ba munchini kok o jagano kopalai kesen kubui ni seklai thini no ang kotor ang jikon maijago obo no to khunana kok kuri tabo haini ang malai ni mangsoko mungpaikya obo to bini mo joli mungkuri ani mo joli mungkuri matai matai boroi borok malai tona ke yam hakin tona nam kubui nung bi nogot nukla thangma bai nono ang thup thup bunan thangma ro ma bo buna bagai narakya omo malai ke tabo jukti ingka kaham ingka asuna norok nai tongani borok ang tao genga debini nogot thangana hanya hai sokpaikya baba tabuk ganga devi jamateni nogo boni mutai nogo baba tabuk sogui sokpai dupkathi mombati sogui tabuk bo jagao sokpaini khulumnani chaitugui tongo dupkathi rok sogui ego tabuk no soklai drok mombati rok soklaijak sogui tabuk no sokotrok boni nogo baba tabu kaisa kaisa kamsa bagnai pitra kami o tabu ganga devi jamatiani nogo phainai baba jottono no kangsa kangsa ke rikutu bagnani bagai chengkha tabu borongni parani joto tongsak o elakani borongno 100-150 ja kamani bebak bagnai abon bagai baba gamsa kothar bebak langjak omo bong parao bagna bagai tabu jottono bagnai joto lokorok naitongdi phunungnai sabo sabno baba tini bagnai o je rikuturong no jotono kangsa kangsa ke bagnai
Baba Goria. Abo helkar guru boy jotu jaga o jaga ni boy jabo naka untuk nukana mobile ko nuya kuda Mobile yo nai hey nung mo kanda. 상문 도 보고 비상한 거. 비상한 거. 비상한 거. nó biếng thay cho 나도 이제 Malefic. đừng mà ta màu cô vui làm mà này bà gì làm nó từng còn nhà nó có cái nó làm nó phải chắc cái gì cả cũng thế mà nó ta xương khổ Bisrong Onjoni Poddonogor Robindro Hanjangnai je Baba Goria nei khana kana bole engko botini phainai o Ganga Devi ni nokhlao phainai tini bori bostro dan damani nini bukha rok bahai ma tonga kisa phai khana rodi ane bukha ba tamang ne ba ane bukha ba ang ba sereng rak to hata ang balai khosi bungu balai bu hanga bu ang joto na hata joto na maya bu tong ane baba tong ta bu tong ayu bu tong ang joto no ane bukha ba ke ang baba no kono sai tong baba asi ba thong sing no botai ke ma ro nai ne baba bu sing ai na joto nan ro joto na kono ba ka darani khale bahai rok ma tonga tini Baba Goria nei Bisrong Onjoni o jaga rikutu 100 200 borok no bagna henai je tini tu phai nei bo bagai tongmani tabuk nung bahai kok kesar namu song nin trop theka bono angba belai ke halai phai di ya kapung khaba ke sini parabo phaiwi Baba Goria hi hunoi jurok phai mani katung wi tong kata mawi hai ingu hi khanawi belai katung wi matong abo lukurong no nung tam kok kesar namu song boni bagai kurok ba tai sasnai am koru sarung theba borok bujo to no phaiwi naiwi nugui tong phaiwi ke belai ni habak tong bai wi aro sunggu tei jana ini tong bai bujo to habak tong ta darani mung ke sini mung ani mung ba amo lusa zomatia o parani na haru nau ganda ni hambai 마 담보 어머 뭐 한자의 소용 못다 인 가까이 파이 리럭서 막 번한바 아스케 막로 한가 안 한자고 한 하이 nini kharok bahai ma tong kha tini 부카 버카 한마 동 botini ori bangman bagai marka tong jaga haisere 가함가 마 동고 nungko o jaga ni no kaka o jaga ni da 울어 여기 마 acha Baba Goria 파이 뭐 리럭 막 번한 나이 파이 나이 뭐 어머 못다 있는 너무 상한 그거 뭐 따이는 하나 상부 부카고 가까 마 동 하이 apa hai ini santi acha hambai জগত নিনফাং মাফাইখা সংসার নসনানি বাঙ্গি সাল কাল নলে জিঙ্গলাসি
tabuk babai je nung khorok mi himu ba sao nai sujang mani nin khorok rok tak bahai ma tong sumani pura kisa sai khana kari Kisah besareng, yang ku tong kota. kisa komi kha gini sai bani sini mungke para kor no dan tugoro hotto segiri cintarani songkos tapi hatta mihit mongdita giri teknisi dalam kesalike jasan namaha lain buta hagro konso di tehelong saya yang sokong kiri tehelong sa yang tak satu yang jim suasa kok senang